Ilizwi lethu lesibini silifumana kuLuka 23 verse 43. Amen. uYesu wathi kuye, inene kuwe namhlanje uyakuba nami eparadesi. Sisemnqamlezweni ubawonani boma. Amen. uYesu uqoqengacengana namazulu. Amazulu ebesele equmbile. Amazulu ebesele elungisa umkhosi wakhe. Oh Jesus. Uthi emazulwini, bawo ncedi xolela aba bantu. Kaloku abayazi into abayenzayo. Ilizwi lesibini likaYesu silifumana kumadoda amathathu alenge emnqamlezweni phezu kwentaba okhakhayo. nguYesu, nguDesmas, nguGestas. uDesmas noGestas ngaboni. Nembali yeBhayibhile iyasixelela okokuba uYesu ekufeni kwakhe wabalelwa naboni. Nembali yeBhayibhile iyasibalisela okokuba uYesu wayengazelanga uzosindisa amalungu. Wayezele uzokusindisa bona ukwenzela okokuba baguquka phezulweni zabo. Inene kuwe namhlanje uyakuba nami eparadesi. Ikhumbule ke zingwevu nani zingwevukazi zam okokuba uYesu akaqala udibana nala madoda. uYesu akaqala uthetha la mazwi. uYesu ukuhambo oluye iphutha nonina noyise kwilizwe laseMeira, kwilizwe lamashumi amabini anesithoba, phambi kokuba afike kwilizwe lokugqibela. uYesu udibana nala madoda mabini endleleni. La madoda ngendlela abizwa ngayo namhlanje kuthiwa ngamapharapara. Ngendlela yabizwa ngayo kudala okuthiwa zizihange. uYesu kuthiwa wayesesemncinane, wayengenokwazi ukulwa kula madoda. Uyise uYosefu ngelishwa wayesele ekhulile, wayengenokwazi naye ukulwa kula madoda. Kodwa uYesu kuyabonakala okokuba wasindiswa ziinqwelo zamazulu. Xa efikile la madoda apha kuye, uYesu nonina noyise ofanele okokuba benze umsebenzi wabo bazophanga. uYesu nonina noyise xa befika bayawuva umkhosi uyeza ngasemva. Itheni indoda kula madoda? Masibayeke ngoba kaloku uva umkhosi wasowufikile ngasemva. Itheni indoda egama linguGestas? Asizokwazi ubayeka ngoba kaloku thina yindlela esiphila ngayo le. Kunyanzelekile okokuba sibaphange. Ithi le ndoda enye, ezi zinto zam sele siziphangile ngaphambili, ndiza kuzinika wena eyamsheri, iza kuba yeyakho. Kuyabonakala apho uYesu nonina noyise besindiswa ziinqwelo zomkhosi wamazulu. uYesu uthi inene lomntu ndiseza kuba naye. uYesu uyazama uprofetha ukuxelela unina okokuba la madoda useza kufa nawo. Yiyo loo nto namhlanje simbona uYesu elenga phakathi kwala madoda. Lidabi phezu komnqamlezo lesihoko nezulu. Lidabi phezu komnqamlezo lenkohlakalo nobulungisa. uYesu usompempe weli dabi. uYesu kunyanzeleke kumelezekile okokuba kubekho indoda abuya nayo kula madoda. Suka la madoda kuyabonakala okokuba nezona ezifanayo ngoba kaloku netyala labo nesigwebo sabo siyafana. Suka la madoda kuthetha into ezahlukeneyo apha emnqamlezweni. uGestas uma nentatho yamaYuda namasoldati
awayehlekisa nguYesu walibala okokuba naye ujongene nentsumbuzi yokufa. Uthi apha kuYesu ukuba unguye unyana kaThixo sisindise ukwenzela okokuba nathi kusisindise. Le ndoda eyalaa nto yayijongile yayijonga ukuba uYesu makehlike apha emnqamlezweni ukwenzela azobahlisa nabo bazokwazi usinda phe kufeni. Yalibala le ndoda okokuba uYesu wayengazelanga uzosindisa siqu sakhe yaye wayezosindisa abantu. Haleluya. Le ndoda yayivile okokuba uYesu ubasindisile abantu. uYesu uyenzile imiqondiso. Yiyo loo nto le ndoda isitsho kuYesu ngokokuba ukuba unguye unyana kaThixo zisindise ukwenzela okokuba nathi usisindise. Yatyeka indoda yesibini ebethelelwa kunene kuYesu egama linguDesmas. Uthi akumoyiki na uThixo ngokuba kaloku thina sigwetywe ngokufanelekileyo, sigwetywe ngokwamatyala ethu. Yona le indoda yenza nganto ithi sawugqiba ujonga kuYesu uthi uzundikhumbule xa ungena ebumnkanini bakho. Le ndoda endicinga okokuba yahlalwa ngumthandazo kaYesu. uYesu wayehleli ngawo emnqamlezweni kwezo zinto zazimehlele engathethi uYesu. Suka wathi uYesu bawo baxolele ukuba bayazi into abayenza. Yahlalwa nguloo mthandazo yanokholo lokwazi okokuba lo unguye unyana kaThixo kwaye lo mntu wenza izinto ezinokuThixo. Yiyo loo nto le ndoda izivumayo izono zayo, izazi okokuba yona igwetywe ngokufanelekileyo, yasamkela isigwebo sayo sokufa. uYesu eyona nto le ndoda yayiqondayo, yaqonda okokuba apha ekufeni kukaYesu ayikokuphela kobomi. There is eternal life after death. Eyona nto le ndoda yayiqondayo, yayiqonda okokuba uYesu unobukumkani obungapheliyo. Yiyo loo nto le ndoda izixelela kobo bukumkani ithi uzundikhumbule Nkosi xa ungena ebukumkanini bakho. uYesu ujongene nokufa, iyamtsala i-force of gravity. Kodwa uYesu uyinika impendulo le ndoda. Uthi inene namhlanje uya kuba nami eparadesi. uYesu le ndoda uyinika impendulo ene-assurance. uYesu le ndoda uyinika impendulo enobunyani. Xa esithi inene uthetha ngobunyani. uYesu akathi kule ndoda okokuba ndiza kukhumbula ngemini yomgwebo. uYesu kule ndoda akathi ndizake ndiqale ndojonga ukume bezono zakho okokuba zime njani ukwenzela okokuba ndizojonga esona sigwebo sikufaneleyo. uYesu akathi ndizawuqale ke ndiyohlala nekhabinethi Nkosi yam ukwenzela okokuba ndizoyazi ukuba fanele okokuba ndikugwebe kanjani. Owethu uYesu umosakanazilange. Owethu uYesu ufika ngexesha. Owethu uYesu akabi late. Yiyo loo nto namhlanje uYesu le ndoda esithi kuyo, uYesu le ndoda uyinika impendulo enobunyani, uyithembisa ngosindiso olukufutshane. Ngokwesiko laseRoma yayisithi okokuba wonile ubethelelwe emnqamlezweni uyeka ujinga iintsuku phaya emnqamlezweni. Kodwa uYesu kule ndoda kuyacaca okokuba ayizodinga ntsuku namhlanje. Uthi uYesu namhlanje uYesu uyenzile imiqondiso ke ngonamhlanje. uYesu ubasindisile abantu ngonamhlanje. uYesu uyisindisile indoda eyayihlele ecaleni kwetempile ingaboni namhlanje, angazange aqale zilandu zayo. uYesu le ndoda uyithembisa ngosindiso olukufutshane. uYesu le ndoda uyithembisa ngekhaya elimangalisayo, iparadesi. Siyazazi iindidi zeparadesi zintathu. Ikhona iparadesi uAdam noEva apho babebekwa khona emyezweni. Iparadesi leyo. Ikhona iparadesi yakwamoya apho uthi xa uphuma endlini akho uyothandaza ufike uve imithwalo lokuba yothulekile. Ufike uzive kokuba uyahlaziyeka emandleni. Ufike uzive kokuba ukhaphukhaphu kwalapha emzimbeni. Ukwamoya ke apho. Kodwa uYesu le ndoda namhlanje uyithe
ndithembisa ngeparadesi elizulu. Iparadesi elizulu leyo apho ikhaya elingakhiwanga ngazange. Ikhaya apho ukungcikizeka nokuthuthiseka kungangeniyo neentlungu zalapha emhlabeni ziphela ngapha kwamasango egeyiti. Ikhaya apho kuhlala konwatyiwe. Ikhaya apho kuhlala kuhlatyelelwa njalo. UYesu athi xa ethetha abo boyisileyo emfazweni baya kuhamba nam bayakuthi ngwangu ezimhlophe ngabo bangazingcolisanga iingubo zabo. Kuyabonakala okokuba loo ndoda yazivumayo izono zayo iya kuhamba kunye noYesu. Indoda engazange zivume izono zayo uGestas wavukela kuvuko lomgwebo kwikhaya apho kuhlala kulilwa njalo. Ikhaya apho iintlungu nokuhlupheka nokungcikizeka kwalapha emhlabeni kupha phezu kwakho uyakuva. Ikhaya apho umlilo wakhona uhlala uvutha njalo. Kulapho ke indoda engazange izivume izono zayo eyakuvukela khona. Xa ndizakuhla bobawonani boma namhlanje okokuba uthi uyakholwa ngenene nangenyaniso, vuma izono zakho ngomlomo, uvume ngentliziyo, ukwenzela okokuba xa lichaphaza igazi lemvana lichaphaze phezu kwentloko yakho, ukwenzela okokuba luhlambe izono. Xa evuka avuke nosindiso phezu kwakho, ngoba kaloku silangazelela sonke uphelele eparadesi. Xa usithi uyakholwa ulangazelele uphelele esihogweni. Vuma namhlanje okokuba izono zakho zihlanjwe zixolelwe njengabantu abathi uYesu ungumsindisi nokhosi nomncedi wempilo yakho. Amen.